Was pięknie w Bifeju pan Kalus Bogdan zaszczycił nas swoją obecnością. I tak zaczniemy od końca, bo wyście są panie w Tychach, ale w takim pięknym obleczeniu sportowym. Co wy sam robicie w Tychach? W takim overallu pięknym, bo ja jestem kapitanem hokejowej reprezentacji artystów polskich, która została założona w 2003 roku w Tychach, czyli 15 lat temu prawie. I tu mieliśmy normalne zgrupowanie 3-dniowe, gdzie było 4 trenerów, 15 zawodników, 15 z naszej kadry znalazło czas na 3 dni, żeby przyjechać do Tychów, żeby pojeździć na łyżwach, pograć w hokeja. I stąd jeszcze ten strój wyjściowy, bo to jest taki, że tak powiem, ancuk. Ta niedziela, bo normalnie wyglądamy trochę inaczej, ale no i w związku z tym, że było parę dni wolnego, tak znalazłem się w Tychach i znalazłem się w Bifeju i bardzo dziękuję za zaproszenie i witam Was też. A dawnoście są kapitanem tej drużyny? Od 12-11 lat jakoś tak. No i tak zacznę trochę od końca, bo kto będzie chciał, to was tam znajdzie, ale my was też zaraz tam jeszcze będziemy przepytywać. Ale wyście poznali, bo ja w internecie widziała, żeście poznali też czeskich kolegów i jak się to dla was obróciło? Jak żeście trafili do Czechów teraz przez sport? No przez sport, bo 2 razy w Tychach graliśmy mecze z reprezentacją gwiazd czeskich. Artystów było tam niewielu aktorów, to raczej byli piłkarze, byli hokeiści i tak dalej, ale znalazł się kapitan drużyny hokejowej czeskiej Martin Dejdak, bardzo dobry aktor czeski, który dostał tam Złote Lwy, czyli tą najwyższą nagrodę i poznał mnie z takim reżyserem, Janem Nowakiem. No i wyszliśmy na świeże powietrze, w dłoni trzymając szklanki z takim wyrobem dość popularnym w Tychach. Znaczy produkowanym w Tychach, popularnym na całym świecie. Tak, rozumiem. Chodzi o pewien złocisty trunek, Tak. którego nazwy my nie możemy do kamery powiedzieć. Absolutnie. I tak żeśmy sobie siedzieli i piliśmy sobie ten złocisty trunek i paliliśmy i wdychaliśmy świeże powietrze. Przefiltrowane przez takie białe papiórki, tak jest. rolniki. No i żeśmy sobie pogadali i po czym Janek Nowak zadzwonił do mnie w marcu, a to rzeczy miałem w styczniu. W marcu do mnie zadzwonił i się przedstawił, że to jest ten reżyser z Czech. I ja mówię, no ja pamiętam, czy ja nie zagrał w jego filmie. Ja mówię, ale jak? No normalnie po czesku byś zagrał w czeskim filmie, w komedii. Ja mówię, przyślij mi scenariusz, będziemy rozmawiać. Przysłał scenariusz i jestem właśnie w trakcie, że tak powiem, zdjęć do czeskiego filmu. Zaczynałem zdjęcia w sierpniu, jeszcze mam na początku września i gram z absolutnie topowym czeskim aktorem komediowym, który się nazywa Michal Suchanek. No więc właśnie i gram z Petrą Szpalkową, która debiutowała jako młoda dziołcha. Ja tak będę mówił trochę tak. Która jako młoda dziewczyna debiutowała w takim filmie, który dostał Oscara za najlepszy film nieanglojęzyczny pod tytułem Kola. To historia takiego małego chłopca, który po 1968 roku został sprezentowany Czechom przez jakiegoś żołnierza armii radzieckiej. Jest wychowywany przez dziadka. Świetny film i właśnie ta Petra Szpalkowa w tym filmie grała, więc mogę powiedzieć, że gram z ekstraklasą czeskich aktorów. Czy mi to otworzy drzwi dalej na rynek czeski, to Pan Bóg jeden raczy wiedzieć, ale i tak jest to dla mnie miła i sympatyczna przygoda, bo ja mam już na swoim koncie małą, niedużą rolę w belgijskim serialu, ale to jest normalny, kinowy, czeski film, czeska komedia z bardzo fajnym scenariuszem i może być śmiesznie. I gadam po czesku, to oni byli zdumieni, że ja się nauczyłem czeskiego. Ale Ślązak jest zdolny, wszystkiego się może nauczyć. I to właśnie bez to sam siedzicie na tym stołku. W drugą stronę jest gorzej. Chociaż jest taki przykład mojego kolegi aktora Darka Niebudka, który się ma kumulację. Urodził się w Kielcach, mieszkał w Sosnowcu, a świetnie gada po śląsku. No tak ludzie mają. Tak mam w papierach. Tak mam w papierach. A teraz tak się trochę cofniemy w przeszłość, bo tam my przestudiowały ten wasz życiorys. Teatr Korys. Ja ze zdumieniem, ja bardzo lubię ten teatr i Kasia też tam chodzi.
Ale ja ze zdumieniem w internecie przeczytałam, że to wyście założyli ten teatr. To prawda. I to był pierwszy prywatny teatr. Powiedzcie coś im o tym. To było tak, że Teatr Kores, jako ten taki amatorski Teatr Kores, on miał swoją siedzibę w Chorzowie, w Młodzieżowym wtedy Domu Kultury na ulicy Dąbrowskiego, naprzeciwko Pałacu Ślubnych. Taki No. Dom Kultury. I oni gdzieś tam jeździli na jakieś przeglądy teatrów amatorskich w latach 80., wygrywali te przeglądy. No ale potem wiadomo jak to w życiu, tak? Ten się ożenił, żona mu tam zakazała, jeden wyjechał do Niemiec, gdzieś tam coś i to się rozpadło. I kiedyś w 90 roku, kiedy ja już pracowałem w kabarecie, spotkałem się z kolegą Grzegorzem Wolniakiem, który został jakby jedyny z tego starego Koresu. I spotkaliśmy się gdzieś na mieście w Chorzowie i co słychać, a wiesz, bo kurczę, tak myślę, żeby ten Kores zrobić, to mam scenariusz dla 3 aktorów Szefera, który dostałem od Mikołaja Grabowskiego. Może byś go zagrał z nami, może coś tego. No to i zaczęliśmy grać. Właśnie Grzegorz Wolniak, Michał Bryś, który obecnie jest bardzo uznanym restauratorem w Warszawie i ja. Michał potem poszedł do szkoły teatralnej do Krakowa. Mieliśmy problem. Ja z kolegą Wolniakiem wzięliśmy litr niekoniecznie złocistego napoju, pojechaliśmy do Mirka Najnerta, do Katowic i namówiliśmy go, żeby zagrał z nami ten scenariusz dla aktorów. I tak się zaczął Teatr Kores. Rok później dostaliśmy Złotą Maskę pierwszą, 1,5 roku później. Jakieś nagrody, zaczęło się o nas robić dość głośno i tak poszło. I nikomu z nas wtedy się nie śniło, że to nabierze taki obrót sprawy, że 27, znaczy Grzegorz Wolniak, potem rozstaliśmy się w 96 roku z Grzegorzem, a ja ku uciesze, albo nie uciesze widzów Teatru Kores i ich fanów, rozstałem się z Teatrem Kores, czyli z własnym dzieckiem, rozstałem się dokładnie w moje urodziny 15 czerwca 2017 roku, Anny Domini. No i już, no. A co ta nazwa Kores znaczy? Kores, z tego co nam tłumaczyli koledzy, którzy zakładali ten amatorski Teatr Kores, to jest 5 pierwszych liter od 5 wersów psalmu. Kamień, oręż, ręka, Ewangelia, złoto. Tak sobie myślimy. Oha. Bo to nic nie znaczy, to słowo Kores nie ma wytłumaczenia żadnego encyklopedycznego. Chyba. A to jest taki niby skrót. Ale fajne. Kamień, oręż, ręka, Ewangelia, złoto. Choć to z głoska, bo swoja energia. Dokładnie. To się jeszcze cofnijmy dalej. Teraz przeskoczymy trochę, bo jeszcze do tego kabaretu wrócę, ale wyczytałam, że chodziliście do szkoły muzycznej, skończyli szkołę muzyczną, a na jakim instrumencie Na poradziliście? perkusji. Na perkusji. Patrz, to jest drugi perkusista w tym tygodniu u nas, nie? Tak to był wcześniej. No, Marcel Różanka. Znany mi Marcel Różanka. No, Że właśnie jeszcze ja poznałem Marcela Różankę, kiedy jeszcze nie wiedziałem, że on w ogóle gra na perkusji. A może nie grał wtedy na perkusji, ale za to był bramkarzem w Grunwaldzie Halemba. a dalej jest, ja cię powiem, że dalej jest. No. To teraz kabarety. Jaki kabaret i co, jaki, że tak powiem, kierunek, bo śmierć idzie ze wszystkiego, nie? Ale co tam szło w tych waszych kabaretach? Pierwszy mój kabaret, z którym ja pracowałem, to był Toluś Skupiński. Ten słynny Toluś, który śpiewał Dorka, pamiętasz? Jego cię brał. A jego cię brał, oczywiście, aż z gipsdeki się suło na łeb. I to był pierwszy kabaret, w którym występowałem. Dość szybko się jakoś zawinąłem, że tak powiem, od Tolusia, dlatego że wyciągnął mnie od niego taki człowiek, który się nazywa Arkadiusz Dera, mieszka w Rybniku, jest, z tego co wiem, to jest ciężko chory w tej chwili. I zrobiliśmy kabaret Derkacz w 1987 roku. Po kilku miesiącach działalności tego kabaretu, razem z kolegami z kabaretu Długi, mieliśmy program w telewizji Katowice, to się nazywało Magazyn Zakręt, który szedł najpierw co 2 tygodnie, potem co tydzień. Wtedy telewizja Katowice, bo to były takie 2 pasma, które szły na żywo. 7 chyba do 9 rano i tam potem po południu. I tą telewizję oglądało mnóstwo ludzi wtedy. I kiedy przyszła fala pierwsza popularności, myśmy dość dużo pracowali. Ja zacząłem być rozpoznawalny przez moich sąsiadów i nie tylko. No to gdzieś tam ta 22-letniemu wtedy Kalusowi
23-letniemu troszkę palma w dekiel pizła, nie? Na szczęście przyszedł, na szczęście albo na nieszczęście przyszedł rok 89. Myśmy pojechali na zachód, do Niemiec bawić polską Polonię. Wtedy komuniści jak dzieci oddali władzę, jak ja to mówię. Przyjechaliśmy do innej Polski, robota się skończyła, bo się nie było z czego śmiać, nie było komu płacić inaczej. I całe szczęście, bo gdzieś tam przez rok żyłem za te marki przywiezione z Niemiec. I potem powstał Teatr Korys. Myśmy wtedy się śmiali głównie z polityki, głównie z tych absurdów tej komuny przebrzydłej, do której teraz niestety bardzo jest grupa ludzi, która bardzo chce nas zabrać z powrotem do tej komuny. Nie było się z czego śmiać, znaczy było się z czego śmiać, z tej głupoty, która teraz też nas otacza. W tej chwili, no i po latach, bo to tam potem pracowałem z takim parodystą Jackiem Pietrzakiem, bardzo fajnym kolegą. Potem jak już był Teatr Korys, no to zrezygnowałem z kabaretu, bo stwierdziłem, że jednak nie można dać się zwariować i cały czas pracować, nie? Założyłem rodzinę, dziecko się urodziło, nie chciałem, żeby mi do mnie wujku mówiło, bo byłem trochę rzadko w domu. W każdym razie po latach wielu założyłem z kolegą Jackiem, a potem z kabaretu Długi, dawnego, i z moim kolegą z ławki wilkowyjskiej, Sylwestrem Maciejskim, założyliśmy kabaret Kałamarz. Występujemy od 5 lat. Nie traktujemy tego kabaretu jak główne źródło utrzymania naszych rodzin. Jesteśmy kabaretem festynowo-wakacyjnym, tak bym to nazwał. Ale no na szczęście w wakacje gdzieś tam, no nie tylko w wakacje mamy bardzo dużo roboty. I dobrze, bo wtedy się w teatrach gra trochę mniej. Ale gdzieś poza sezonem też, ale tak jak mówię, to my nie kopiemy się, my nie konkurujemy z kabaretem moim ulubionym i to nie dlatego, że mój szwagier prywatny tam występuje, czyli mówię o kabarecie Młodych Panów ze Śląska. Mój ulubiony. Właśnie. Mój ulubiony. Nie konkurujemy z kabaretem moralnego niepokoju. Nie, my sobie robimy swój program dla troszkę starszej publiczności, o nieco innym zabarwieniu. Śmiejemy się z życia, śmiejemy się z tego, co nas otacza. Nie tykamy polityki. Generalnie w związku z tym, że ja i kolega Sylwester Maciejski, czyli ranczowy Soleil, jesteśmy postrzegani przez pewien pryzmat, no to stwierdziliśmy, że seks i gorzała to są dwa najlepsze tematy do żartów i właśnie z nich żartujemy. Także żartujemy sobie z programu 500+. I wszystko, co jest z tym z programem związane, a wiadomo, że żeby było 500+, to musi być szteląg najpierw, nie? Mówiąc po naszemu. Łonaczynie. Łonaczynie, no tak, dokładnie. I no, alkohol, no wiadomo, no to jest jakby nieodłączny temat do rozmów wielu Polaków, nie tylko tych na ławce. I na koniec ja mam takie pytanie. Dane mi było poznać Jacentego Jędrusika na krótko przed jego śmiercią. Ja go zapytała, co spowodowało, że on został aktorem. To se zachował w sercu, ale powiedzcie mi, co spowodowało, że wyście, w jakim momencie waszego życia wyście poczuli tego bluesa i obyta panował nad ludźmi. To tak jest. Ja zawsze miałem coś takiego, że chciałem robić coś innego niż moi koledzy ze szkoły, z placu, skądś tam. Ja się wychowałem w Chorzowie Batorym, gdzie... Kajo. Właśnie, niedaleko całkiem. Gdzie w zasadzie jedyną odskocznią, żeby coś fajnego robić, będąc Chorzowa Batorego, to było granie w futsal w ruchu. Ja, dokładnie. Ponieważ było dużo kolegów lepszych ode mnie, no więc jest z tym spokój. I zawsze miałem jakąś taką ideę fix, żeby nie o 6 do roboty, do Huty Batory albo gdzieś, bo jakoś mnie to nie kręciło nigdy. Była szkoła muzyczna, grałem w różnych kapelach i myśmy kiedyś z takim zespołem mieliśmy próby w Marchołcie w Katowicach, gdzie to było wtedy Akademickie Centrum Kultury. Tam się działo mnóstwo rzeczy. Wtedy kultura studencka to naprawdę była kultura studencka, nie jak ja teraz mieszkam w takiej dzielnicy w Warszawie, gdzie niedaleko są akademiki. I ten klub studencki główny to jest stacja benzynowa Sztatoń, bo tam przez 24 godziny piwo można kupić. Okay. W każdym razie zostałem w tym Marchołcie, bo tam się zaczynały właśnie dziać różne kabarety, różne rzeczy. Ja zostałem tam. I potem przygoda właśnie poznałem Tolka
Skopińskiego, który stwierdził, że nie mam wady wymowy i jak chcę, to nie słychać tego, że jestem ze Śląska. I gdzieś poszło, najpierw były kabarety, potem był założony Teatr Chores. A taki moment przełomowy w mojej przygodzie ze sztuką, no to już jest 30 lat, ja już w tym roku obchodziłem 30-lecie pracy artystycznej na scenie. Mówię o zawodzie aktora. To była premiera spektaklu Emigranci Sławomira Mrożka w Teatrze Chores, kiedy my pół roku przygotowaliśmy się do tej premiery i po pół roku ja dostałem strasznie w kość, za co jestem wdzięczny do końca życia, od Jurka Króla, reżysera z Katowic zresztą, który po prostu zrobił ze mnie aktora. Pokazał mi, że jak trzeba na śmiesznie, to trzeba na śmiesznie, jak trzeba na poważnie, to trzeba na poważnie itd. Itd. I to było moje pół roku szkoły teatralnej, codzienne 4, 6, 8 godzinne próby czasami, które się kończyły w różnych stanach, bo czasami na się krzyczeliśmy, mieliśmy siebie dość i tak dalej, ale to jest normalne. I to był taki moment przełomowy. Potem kolejny moment przełomowy, czyli rola w filmie Angelus u Lecha Majewskiego, to pierwsza moja styczność z ekranem. No, potem była Święta Wojna, która jak wiadomo na Śląsku była dość kontrowersyjnie postrzegana, różnie. Ja się nie zgadzam z tymi, którzy mówili, że ze Ślązaków robimy idiotów, absolutnie. Trzeba na to popatrzeć nie jak, że to jest o nas, tylko że to jest generalnie, to jest komedia, to jest fikcja literacka. Gdybyśmy się mieli obrażać na wszystko, to uważam, że jeden z moich ulubionych seriali, Świat według Kiepskich, pokazuje, jak wygląda 80% tego kraju i tu się nie ma co oszukiwać. To prawda. Tak samo fenomen serialu Rancho polega na tym, że my nie oszukiwaliśmy rzeczywistości. My nie pokazywaliśmy mieszkania nauczycielki samotnie wychowującej dzieci, która ma w domu salon pewnej dobrej firmy meblowej. Tylko niestety świat u nas w Polsce wygląda tak, jak my go pokazywaliśmy, że jest w każdej miejscowości, mniejszej, większej, jest taki sklep, jest taka ławka, są tacy kolesi. Tylko teraz pytanie, czy oni są na lekkim rauszu, jak my byliśmy w Rancho zawsze, czy są na nieco mocniejszym i czy proszą przechodniów o 2 zł, o 5 w sposób delikatny, tudzież bardziej agresywny. No to są tylko te niuanse, te różnice. Ja dziękuję Bogu za to, że robię to, co kocham i jeszcze mi za to płacą, a czasami nawet całkiem nieźle. I to jest kolejny człowiek z pasją, który do nas trafił jako pasjonat. Most mu pięknie dziękuję. Dziękuję również.